Assalamu alaikum, Mr. Sonko Democratic Forum moolu. Ŋa moo bee kontoŋ, i too niŋ i kontoŋ buuɲaariŋo la. Ka kontondoo foloo na forumoo la presidentoo la, Mr. Sonko. Forumoo la admin tiimoo, n teri kanunte, Lanfuɲi Jeyte, Bakar Touré, Maja Saɲa, ŋa ali kontoŋ baake. Ŋa forumoo la alifaalu niŋ diyaamulaalu bee kontoŋ, Kabu Keba Sisoho, Samba Sisawo, Fa Brahma Drame, Tamba Kamara, Abdoulaye Dabo, Ibrahima Saɲaŋ, Lamin Njai, Sute Fofana, Nfamara Sise, Nfamara Jeyte, Sol Jane, Mohamed Sawo Dingiri, niŋ n baariŋ musoolu minnu bee be forumoo kono jaŋ, Nene Coor, Jenaba Jallo, Kumba Danso, Nancy Jata, ŋa ali bee kontoŋ, aniŋ musoolu minnu bee be ɲiŋ forumoo kono jaŋ, minnu bee ka lamoyiroo ke jaŋ, ŋa moo bee kontoŋ, moo moo too niŋ a kontoŋ buuɲaariŋo la. Nte loŋ Alieu Jammeh. Yoo, bii n ko ŋa naa kacaa la, n lafita miŋ ke la nuŋ kabiriŋ last week. Ŋa preparationoo ke nuŋ puru ka kacaa, bari n buloo naata muta, n maŋ naa a ke noo, n ko bii ŋa time dii n faŋo la ŋa naa ŋa kacaa. Kacaa maŋ ke feŋ ti fo continuationoo na last two audio ŋa miŋ ke puru ɲiŋ demolitionoo miŋ be keriŋ Gambia kono. N diyaamuta President Barrow ye, n diyaamuta opposition party leader ye, bii n na kacaa bi taa President Barrow dammaa le kaŋ. Since a buka le ko opposition leader, itolu, maybe itolu ye a miira itolu te kuu noo la jee, wo le ye a tinna n maŋ moo je in the public miŋ fintita ka ɲiŋ kumoo condemn. Opposition leader ye stand taa, ye finti ye press conference olu kumandi, ye journalist olu kumandi, ye stand taa, ye presidentoo order, a ye ɲiŋ demolitionoo stop. Ye muruŋ back to the drawing board, ye new approach taa, approach miŋ ye a loŋ ko presidentoo ka a la intent mu miŋ ti, road safety si guarantee noo. Because n be miŋ je kaŋ, road safety te wo to, with all the definition of road safety. N be miŋ je kaŋ, wo mu destructionoo le ti, miŋ ye a loŋ ko a be banku diŋolu le kaŋ. Niŋ presidentoo failta, a niŋ a la executiveoo, a niŋ a la task force, nte believeta ko oppositionolu maŋ ɲaŋ na n fail la, i maŋ ɲaŋ na i la citizenolu fail la ka stand taa, because politicianolu la responsibility mu stand le ti, decision making. I ɲanta decisionoo taa la ɲiŋ kuwo to le, opposition party bee ɲanta stand taa la le, ye a yitandi banku diŋolu la, itolu be looriŋ muntoo le. Fo ɲiŋ tiɲaaroo miŋ be keriŋ Gambia kono, itolu be presidentoo fee jee le. Niŋ i maŋ tara presidentoo fee jee, i ɲanta finti la le, ye a yitandi banku diŋolu la ko i maŋ tara presidentoo fee jee, nduŋ i be presidentoo order la puru presidentoo be miŋ na a ye a stop. Nte laata wo le la. Even though ŋa opposition supporter kiliŋ kiliŋolu la audiolu moyi, i la diyaamu kaŋolu moyi, i la condemnationolu moyi, which is very good. But it should not stop at that. I ka party miŋ represent, i la leadership ɲanta finti la le, ye ɲiŋ kuwo condemn, because ɲiŋ kuwo maŋ ke presidentoo ye miŋ intend. Ɲiŋ maŋ ke road safety ti. Ɲiŋ mu personal destructionoo le ti citizenolu kaŋ. Wo le ye a tinna bii n na title a jamfata domandiŋ. N ko to President Barrow, I do not know how you slept at night, seeing what your citizens are going through. The level of destruction inflicted in the society against your own people is sad. The citizens are crying. People are losing their source of income for no justifiable reason, and I will tell you why. N ko m maŋ a loŋ presidentoo ka sii noo ɲaadii le, Niŋ a ye ɲiŋ videolu je, n ka ɲiŋ videolu minnu je social media, i be moolu la property tiɲaa la for no justifiable reason. I be feŋolu minnu tiɲaa kaŋ, n ka ɲaa ka minnu je videolu to, wolu maŋ feŋ lafaa siloo la safety to, road safety to. Wolu mu tiɲaaroo dammaa le ti, wolu mu moolu la feŋolu tiɲaa dammaa le ti, a maŋ feŋ wo feŋ lafaa siloo la safety to. N be daliiloolu naa a fee la, ŋa imageolu naa a fee, ŋa exampleolu dii ali la. In a functional society, society minnu ye a loŋ ko they are functional, i la feŋo bee be function kaŋ, wolu la streetolu, niŋ i la roadsolu, niŋ i la avenueolu, niŋ i la boulevardolu ka ke ɲaamiŋ. N be wo exampleolu dii la ali la. Ɲiŋ ɲanta ke la nuŋ occasion le ti, n be solutionolu la saayiŋ. I ye a fo, saayiŋ, Gambia ntolu be struggle kaŋ. Tax, moo jamaalu le bi jee minnu ɲanta tax joo la, i buka tax joo. Business jamaalu le bi jee ɲanta tax joo la, i buka tax joo. Saayiŋ n be wo ke la noo ɲaadii le? Ŋa n na siloolu clear, yet still, a ye n enable, niŋ ɲiŋ business tiyolu bee interaction soto, ŋa i bee la businessoo ke formal business ti, i ye taa i ye register, niŋ miŋ ye a loŋ ko ŋa a je ko korite kotoolu le be wo to, ŋa modeloo yitandi a la, modeloo miŋ ye a loŋ ko a be wo le replace la jee, a ye taa welder maanoolu yaa, aniŋ a be juloo le taa la, aniŋ Ministry of Trade be a donto la le, model la, kantiŋ modeloo, a be miŋ londi la jee, every month a ka a joo fo a ye a baŋ, i ye wo corrugate kotoolu minnu ye a loŋ ko i be maneeriŋ, wolu ye bondi jee. Businessolu minnu bi jee, i ye exampleoo dii i la, a ɲanta ke la ɲaamiŋ, a kana streetoo ordindi. Streetoo kana tara orderiŋ, a kana tara nooriŋ, i ye wo informationoo dii i la. Minnu ye flower potoolu fanaŋ loo, i si a fo, ka bo i la fensoo to, fo 1, 1.5 or 2 or 3 meter, a maŋ ɲaŋ na tambi la wo la. Yet still you have over 5 meter ka bo wo pointoo to, ka taa manasiloo be daamiŋ. Yet still you have ample of space puru moolu ye taama jee. Ɲiŋ ne ɲanta ke la. Ɲiŋ ne ɲanta ke la, mansakundaa si source of income soto, i si chance soto ka revenue create, a si a tara bankudiŋolu maŋ tara kumboo la. A si a tara i maŋ moolu deprive i la source of income la. Nte maŋ a loŋ fo President Barrow, moolu le be sabotage kaŋ puru ka a brutal dictator miŋ buka Yahya Jammeh, ka wo la life look luxurious compared to you. Because miŋ be keriŋ President Barrow, i ye a fo i ye, i maŋ a fo i ye, it's not only impacting these poor Gambians. A taata le fo a futata n na international collaborator la, n na international partner la, n na diplomat la, n na ambassador la. Minnu ye a loŋ ko i la officeolu be daamiŋ, i ye flower potolu ki jee, i ye slabolu ki jee, puru niŋ i naata i be park la daamiŋ, i la ɲiŋ task forceolu ka martoolu tiliŋ wolu fanaŋ na le. Even i la flagolu be looriŋ daamiŋ. This is going beyond. Ɲiŋ be dimension kutoo le soto kaŋ. And I wonder, niŋ i futata Kairaba Avenue, i futata American Embassy la. Niŋ i futata Fajara, i futata British Embassy la. I wonder how are they going to act. So President Barrow, make hay while the sun is shining. Intervene, hence oppositionolu, wolu maŋ stand taa ka ɲiŋ condemn, ka ɲiŋ stop. Ite common sense use, videolu jiibee, videolu jiibee, i ye a jiibee fo ite ŋaniyoo mu miŋ ti ka siloo clear, wo le be keriŋ fo property destruction wo le be keriŋ. Niŋ ite la intent maŋ ke ka moolu la feŋolu tiɲaa puru i ye a jammee luxurious, woto intervene, i ye a stop immediately. N be nitaalolu, imageolu kii la jaŋ, i ye imageolu jiibee streetolu in Europe. Unfortunately, n be winter le kono. But niŋ a tara nuŋ summer time loŋ, i be a je la streetolu niŋ avenueolu be ɲiŋ bankuŋ kaŋ ɲaamiŋ, all functional society, Europe niŋ America. President Barrow. So, audiolu siyaata, n na ŋaniyoo miŋ ti jee aniŋ bii, wo loŋ common sense ye prevail, wo loŋ i ye destructiono jiibee, i faŋo ye a je ko definitely ɲiŋ maŋ ke n na intento ti ka Gambia diŋo bee toora. Minnu ye i support, minnu maŋ i support. Jamaa baa, minnu ye i support, luntanna moolu, wolu le be faariŋ ɲiŋ streetolu kaŋ. I baadiŋ Fuloolu le be faariŋ jee. I baadiŋ Senegalinkoolu, wolu le be faariŋ jee. I baadiŋ Gambianoolu, wolu le be faariŋ jee. Wolu le be kumboo kaŋ day in, day out. I ye i kuŋo tiliŋ business wo business la, street wo street la. Wolu le be kumboo kaŋ, President Barrow. So a si ke ɲiŋ noŋ be ke la n na final ti, baawo ɲiŋ noŋ n na third audio ti, maybe this will be the last one. But President Barrow, ŋa miŋ je a be keriŋ Gambia is madness. N maŋ a fo atolu madta le de, but the action is madness. Niŋ i ye a moyi tubaaboo ko madness, wo loŋ actiono ti miŋ ye a loŋ ko moo miŋ sondomoo maŋ correct, wo le ka a ke. Wo loŋ i ye moolu la established businesso je, a maŋ sila obstruct tuu soonaa dara. Kantiŋ maŋ a tinna moolu la life tiɲaata. Just recently, accident baa keta somewhere, Ala maa niŋ maniŋ kafari ke la taalaalu ye. A reckless driving, wo le ye wo cause. Moolu miŋ bee ka faa accidento la Gambia, a maŋ ke ɲiŋ street vendorolu ti de, wo le ka a cause de. Reckless driving, wo le ka a cause. Motoolu minnu ye a loŋ ko they are not road worthy. Driverolu minnu ye a loŋ ko they are not licensed to drive. Streetolu minnu ye a loŋ ko, moto siloolu minnu ye a loŋ ko they are not road worthy. Wolu le ka accidentolu cause. Bii Ala fele a ye a yitandi ali la. Ali be moolu la feŋolu tiɲaa la, wolu maŋ moo la life cause. Woto miŋ be keriŋ, ŋa doo je, wo ko 1.8 million. A maŋ tara moo ye sila kaŋ, a maŋ moo la movemento restrict. I ka a bondi jee. Wo bi taa moo jelu le employ la? Wo bi taa moo jelu le employ la? Woto President Barrow, take your time, listen to the audios, take your time, look at the videos, take your time, review your decision. Hadamadiŋo duniyaa aniŋ America, i ka i la decisionolu doolu reverse le. Because i ye decisiono taa daliiloo miŋ na, niŋ i maŋ wo daliiloo je jee, wo loŋ ɲaatonkayaa faŋo ti, wo loŋ leadership ti, i ka naa wara, i ye tu deeriŋ, destruction ye continue. Wo maŋ ke ɲaato, wo weakness le ti. Ɲaatonkayaa loŋ, i ye decisiono taa, i ye a taa daliiloo miŋ na, i maŋ wo daliiloo je jee, i ye muruŋ kooma. Wo loŋ ɲaatonkayaa ti. So m be kacaa daŋ na jaŋ, niŋ n dunta miŋ kasidaa, a ye hakkoo boyindi n ɲe, nte loŋ Alieu Jagne. Ali be slabolu miŋ tiɲaa kaŋ, ali be yiroolu miŋ boyi kaŋ, i ye function jamaa le soto puru road safety. Ko wo slabolu ka a tinna le, moolu buka sele mana siloo kaŋ, moto siloo faŋo kaŋ. Because business kiliŋ te Gambia kono, miŋ be looriŋ moto siloo kaŋ. Bari niŋ i naata Europe, i taata America, Businessolu be looriŋ moto siloolu kaŋ, duŋ mansakundaalu le ka i authorize. I ye jee ke no entry ti puru vehicleolu, moolu ye i la businessolu ke jee, restaurantolu ye i la out serviceolu ke moto siloo faŋo kaŋ. Because moto borindoo maŋ ke fundamental right ti, privilege loŋ. Ka access soto siloo la ka taama, wo loŋ right ti, moo maŋ ɲaŋ na i restrict la i la movementoo la. Hadamadiŋo bee ye right soto le ka move. A buka le ko koridaa la ownership. Koridaa tiyo maŋ any right soto, a ye a fo moo te tambi la a la koridaa daa to. Bari koridaa tiyo bee ye right soto le, a ye a fo moo te park la a la koridaa bundaa to. Because ate lom property owner ti, ate lom title deed owner ti of that property. So wo ownership ye right dii a la le puru moo kana loo ka a la in and out block a la koridaa bundaa to. Nduŋ, as a property owner of that property, a ye right soto le 1 to 1.5 meter from his fence. A ye decorationoo ke jee, a ye a tile, walla a ye flower potoo ke jee, ka streetoo ɲiiɲandi. Bii, niŋ ŋa Mane niŋ a la moolu je, i ka flower potoolu faŋo. Flower pot, i be wo tee la muŋ ne la? Flower pot miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara concrete le, a be looriŋ. A fo a maarii, i la ɲiŋ flower potoo bondi jee, i ye a dundi kono to. Janniŋ i be martoo taa la ka a teyi. Wo mu act of wickedness le ti. Wo maŋ ke hakilimaayaa kuwo ti. Feŋolu minnu ye a loŋ ko i ye concrete le, i ye build, i si wolu tee noo niŋ i lafita. Bari feŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara concrete riŋ, potoo loŋ, flower potoo loŋ. A fo a maarii ye, i la flower potoo sika i ye a bondi jaŋ, janniŋ i be martoo taa la ka a teyi. Ɲiŋ noŋ hakilimaayaa ti, ɲiŋ noŋ hadamadiŋyaa ti. Nte maŋ moo kiliŋ loŋ Gambia kono, i ye miŋ na property teyi. I'm sure niŋ n taata m be moo loŋ na le. It's possible. But for today, I don't know one single person. N ka ɲiŋ miŋ ke, m buka a ke ko ŋa moo le loŋ, miŋ, no. Nte la politikoo maŋ ke wo ti. Nte la involvement in politics is to see the well-being of all Gambians, regardless of tribe, regardless of political affiliation. N ka ɲiŋ miŋ ke, n ka a ke le because ŋa miŋ je, a maŋ ke hadamadiŋyaa ti, ŋa miŋ je a maŋ ke balafaa ti, ŋa miŋ je a maŋ ke misilimeyaa ti, ka moolu la property tiɲaa, a maŋ daliili soto. Nte sonta le ko ŋa musu doo je, a ka a too mu Aisha Hydara le ti, somewhere in Kololi. Very understandable lady. That's a fantastic lady. Musoo ye a la kantiŋo londi Sila Johnsonolu to. A ko ate faŋo ye a loŋ ne ko wo is not good for her own safety. Niŋ i ye ate la dulaa boyi, i ɲanta a boyi la le, a sonta wo la le. That's a wonderful lady. Ɲiŋ noŋ tooɲaa ti. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i la kantiŋolu, i la businessolu, a maŋ tara Johnson to, a maŋ tara Sila kaŋ, a maŋ hadamadiŋ kiliŋ stop to access the road, ka jooraŋo taa rek ka wo teyi, because a maŋ tara in a classified property kono. Komiŋ a maŋ tara fensoo kono, koridaa kono, a be koridaa banta le. A maŋ moo restrict from movement. A maŋ moto restrict from movement. A be jee le, a be a la dookuwo la, a be a la ends meet la. Wo niŋ Aisha Hydara la kantiŋo maŋ kiliŋ. Nte d'accordta le ko Aisha Hydara be siiriŋ nuŋ daamiŋ, wo ye road safety obstruct le, wo la kantiŋo ɲanta bo la wo dulaa to le. Nte d'accordta le ko every cross junction, every T junction, 20 or 30 or 50 meter before the junction, kantiŋ maŋ ɲaŋ na tara la jee, business maŋ ɲaŋ na tara la jee. I ɲanta wo moolu bee notify la le, i ye notice-o dii i la ko ŋa task force le ke ka siloo clear, saayiŋ moo wo moo be junction-o to, 10 meters or 20 meters, ali ali la kantiŋo bondi jee, ali ye relocate. Feeder garage-olu minnu bee be street-olu kaŋ, resident area-olu to, i ye street-olu ke garage-o ti. Nte d'accord-ta le, i ye notice-o dii wo feeder garage-olu bee la, i ye 1 month dii i la or 2 months, i ye i la motoolu relocate. Because garage-o miŋ ye a loŋ ko moto 20, 30, 50, i te wo relocate la noo overnight, because moto buka duŋ kuŋo to, walla ka duŋ koridaa kono. No. You must give them time, a span of 1, 2, 3 months. Ko from this date, m bi naa la ŋa feŋ wo feŋ niŋ ŋa a tara jaŋ, niŋ ali te diyaamu la, n te a fo la ali ye bo jaŋ, m be i bee sika la le, ŋa i paŋ, ŋa i samba dulaa to, niŋ miŋ bi naa moto wo moto kamma la, moto ndiŋo 5,000 or 10,000, truck-o 20,000, whatever. Niŋ i maŋ a joo, i ye motoolu bee mortgage. Ɲiŋ ne ɲanta ke la, ɲiŋ ne mu hakkilimaayaa ti. N na street-olu si free from abandoned vehicle-olu la, i ye minnu park jee, feeder garage-olu si restrict. Niŋ i naata feeder garage-o to, i si loo banta, moto miŋ ye a loŋ ko within 1 day le i be a dookuu la, a si park noo banta le, i ye a dundi garage-o kono, i ye a dookuu, i ye naa i la motoo kamma. Bari jee te ke la parking dulaa ti, motoolu ye tara abandon jee, kari kiliŋ, kari fula, kari saba. N sonta wo la le. Ɲiŋ ne ɲanta ke la. Ɲiŋ ne ɲanta ke la. Ministry of Trade ɲanta tara la ɲiŋ task force kono. Gambia be kumboo la, president be kumboo la. Overwhelming majority of those businesses, i bee buka maybe income tax joo, i ka taa le rek i ye license joo to establish. Ɲiŋ ɲanta ke la occasion le ti, niŋ londi tiyolu be i bulu nuŋ, President Barrow. Ŋa a fo n na previous kaccaalu kono le. Ŋa a fo n na previous kaccaalu kono le. Siloolu ye too le soto. And daliiloolu le be i la miŋ ye a tinna toolu keta wo le ti. Niŋ i taata tubaabu kaŋo la, Angale kaŋo, i si a fo i ye street, walla i ye a fo i ye avenue, walla i ye a fo i ye boulevard, walla i ye a fo i ye road, or i ye a fo i ye motorway, highway. Ɲiŋ toolu bee, i bee ye characteristic-olu le soto, i ye different-olu le soto. A boulevard is not the same as a street. A avenue is not the same as a road. Street sotota le, avenue sotota, or boulevard sotota, road sotota. Ɲinnu bee ye fundamental different-olu le soto, i maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ i ye a moyi daa wo daa i ko street rek, wo mu resident area le ti. Street, niŋ i ye a moyi daa wo daa rek, wo mu resident area le ti. Moolu be live-riŋ jee. Niŋ i ye avenue moyi daa wo daa, or boulevard, wo fanaŋ mu resident area le ti, or town center. Town center, daa miŋ ye a loŋ ko street-o ɲiŋ be decorate-riŋ ne. A be decorate-riŋ yiroolu la in line. Ko niŋ i taata Old Cape Road, Bakau, Fajara, Commune Center, i ye a je during colonial days, i ye yirindiŋ kunaŋolu loo in line. I ka a fo wolu le Avenue walla Boulevard. Niŋ i taata Fajara Depot kaŋ ɲaatiliŋolu la, i be a je la yiriniŋ kunaŋolu le be looriŋ jee in line. Saayiŋ i ye jamaa baa boyi, doolu kotoota. Bari i ka a fo le Avenue walla Boulevard. Then street, wo loŋ resident area. Moolu la movement be daamiŋ, moolu la movement be jee. Ɲiŋ street bendoolu ka tara wolu le to, restaurantolu ka tara wolu le to, shopolu ka tara wolu le to. I ka wolu le kumandi street la. Streetolu in functional society, niŋ i naata in Europe and America and Asia, niŋ i taata Japan, niŋ i taata, I cannot speak of Japan because n nene maŋ taa jee, or China, but America I can speak of, or Europe. Niŋ i taata streetolu to, number one, i ka miŋ foloo ke, wo loŋ i ka siloo naarondi le. Wo le ye a tinna avenueolu niŋ boulevardolu, i ka yiroolu plant siloolu la side to puru ka siloo naarondi. Because niŋ i ye siloo naarondi, wo loŋ road safety ti, niŋ siloo naaroota rek, automatically a ka motoo la speed reduce le. N be exampleolu naa fo i la. Niŋ i naata streetolu to, i naata boulevardolu to, i naata avenueolu to, moolu la movementolu ka siyaa jee, kunfaalu ka tara wolu le to, jamaa baa, i si a je i ye ke one way, one entry. Motoolu buka meet jee. Because businessolu le ka streetolu occupy, moolu la movementolu ka siyaa streetolu kaŋ. I si a ke one way ti. Sometimes i ye a ke complete no entrance ti for no vehicle. Moto buka taa jee. Because moolu la movementolu and businessolu, sidewalkolu. Niŋ i taata moto siloo aniŋ sidewalk, streetoo ɲiŋ, a ka wolu le soto, street road corridor, ko ali la road engineer ka a fo a le ɲaamiŋ. That road corridor, wo loŋ sidewalkoo ɲiŋ ti. Sidewalkoo ɲiŋ, society ka businessolu enable le, minnu be wo street, busy streetolu kaŋ, i ye kunfaalu soto jee, i ye restaurantolu soto jee, i si a je restaurantolu, i si out serviceolu dede i ye, i si sidewalk la half taa. I ye i la out serviceolu londi jee, yet still moolu ka sidewalkoo use. Because i buka sidewalkoo bee taa fo a ye futa motoo la siloo la. Motoo ye siloolu soto, a ka daŋ daamiŋ, then sidewalk, streetolu bee be wo le ɲaama duniyaa kono, including na Gambia. Niŋ i taata i ye Gambia la siloolu jiibee, mana siloolu jiibee, niŋ i taata Kairaba Avenue, manoo be daamiŋ, wo loŋ moto siloo ti. Ka bo manoo la edge to, fo ka taa fensoo bala, wo bee mu sidewalk le ti. Wo dammaa niŋ i ye Gambia jiibee, bii a be stage miŋ to. Because Gambia mansakundaa buka wolu sidewalkolu dookuu. Itolu ka manoo dammaa le dookuu miŋ mu moto siloo ti. Woto niŋ moolu minnu ye property soto wo streetolu kaŋ, i maŋ slaboo dedaa ka bo i la fensoo to fo manoo la edgeoo to. Bari i ye slaboo dedaa puru ka i la koridaa protect, number one, puru stagnant water la. Jiyolu miŋ ka loo jee samaa kono. Number two, puru i ye i la motoolu londi dulaalu soto, walla moolu la taamoo faŋo, moolu si wo slaboo use noo ka taama a tara i maŋ duŋ jiyo kono. So wo slaboolu ye function jamaalu le soto. Ali be slaboolu miŋ tiɲaa kaŋ. It is very unfortunate ko President Barrow, Ala maŋ a bless niŋ londi tiyolu la, a ye a bless niŋ karannaalu le la. Because niŋ i ye karannaalu naa fee, i ko National Road Authority, Gambia Police Force, Gambia Armed Force, Immigration, Maybe Ministry of Trade should be involved in this task force. I ye i bee sindi, i niŋ i la cabinet, ali ye decisionoo taa ko ali lafita road clearing le ke la. Niŋ Ala ye i bless nuŋ niŋ londi tiyolu la, niŋ Ala ye i bless niŋ londi tiyolu la, i be a fo la i le, Mr. President, m batu ŋa taa ŋa feasibility study ke, lafita miŋ achieve la ɲiŋ road clearing kono. Ŋa taa ŋa feasibility studies ke, a be muŋ impact le ke la society kono. A be muŋ impact le ke la citizenolu ye. Fo n na intent mu miŋ ti, ŋaniyo mu miŋ ti, m be wo le soto la jee. Londi tiyolu ka wo le ke, i si taa ye feasibility study ke. Niŋ i ye feasibility study ke, n na streetolu niŋ n na avenuelu la. Then i si naa niŋ i la recommendationo. Niŋ i la recommendationolu naata, i si a fo haa, siloolu doolu be congested ne, n na streetolu doolu, i ye wolu ke feeder workshopolu le ti, motoolu minnu be abandonriŋ, wolu le ye wo siloolu occupy. Streetolu doolu, property ownerlu ye i la siloolu, ye i slab le fo a taata almost 3 or 4 or 5 meter moto siloo ma. Doolu ye a slab le fo a seleta moto siloo kaŋ. Doolu ye flower potolu le luu i la fenceolu bala puru ka i la fenceolu protect reckless driving la. Bari i te moolu la movementoo ɲiŋ block la noo. Feŋ wo feŋ miŋ si a tinna hadamadiŋolu la movementoo on the street, feŋ wo feŋ keta obstacle ti wo to, wolu ɲanta remove la le. Streetolu minnu ye a loŋ ko abandoned car be looriŋ jee, feeder garageolu ye motoolu jurumi jee, wolu ɲanta clear la le. Bari street vendorolu minnu ye a loŋ ko local authority wolu le authorize, koridaa tiyolu ye i permit ka i la fenceo use ka kanteŋo ke jee, ka trade ke jee. Wo maŋ moo la movementoo restrict because siloolu are wide open. Siloolu are wide open, i maŋ moo la movementoo restrict. Nduŋ i ka businessoo le ke jee. I ka i la dimbaayaalu balundi wolu la. Woto ka order dii puru ka wolu bee demolish, wo be ke la huge loss of income le ti society ye. A be a tinna le businessoo tiŋ te taa la noo a ɲanta taa la ɲaamiŋ. Because wo street vendorolu ka minnu waafu, importerlu ka wolu le naa fee, i ye tara stall to in Banjul. Niŋ i bota stall to, i ye taa fo i futa wo street vendorlu le ye a waafu. Wo lom chain of business ti. Niŋ wo chain of business niŋ i interfereta jee, a maŋ futa consumer la. De niŋ i ka a je le importerlu, i la goodsolu be tara la laariŋ i la magasinolu kono le, consumerlu te a consume la noo. Because consumerlu te taa la noo wholesale saŋo la noo wolu bulu. Woto miŋ mu hakkilimaa ti, londi tiyolu niŋ Ala ye i soŋ wolu le la. Ɲiŋ road clearing be ke la le, a tara a maŋ ɲiŋ negative impact soto society kono, niŋ i naata businessoo la, niŋ i naata moolu la source of income la, niŋ i naata bankudiŋolu la baluwo la. But unfortunately, President Barrow, i maŋ wo moolu soto, i ye moolu le soto minnu ye a loŋ ko i maŋ laa i ye taa dookuwo miŋ na. That means, ko ŋa miŋ fo President Jammeh la waatoo, yes sir, you are the president sir, niŋ i ko i ye jump, i ko i ye how high. I ye wolu le soto. Instead, i niŋ i ye discourse hakkiloo la, i niŋ i ye discourse londoo la, i ye a yitandi la ko ɲiŋ banku diŋolu, n ka taa ɲiniŋ minnu bee la businessolu tiɲaa, m be doo kaŋ. I la banku diŋolu loŋ, ite le ka preside over them. Ite la responsibility mu ka i guarantee dookuwo la, ka i guarantee source of income la, puru i ye tara baluu kaŋ, baluu ɲaa la, miŋ sahayaata, i te ke la suŋolu ti, i te i faŋolu waafu la mbedoolu kaŋ, i te ke la daanirilaalu ti. Ɲiŋ ne ɲanta ke la nuŋ wo londi tiyolu la argument ti ɲiŋ kono. All right. Ɲiŋ ne mu n na third audio ti. It could be this will be the final, because there is a saying ko i si suwo samba noo daloo to le, bari i te a forcer la noo a ye i miŋ. N na intention o ɲiŋ audio saboolu, ŋa diyaamoo miŋ bee ke ɲiŋ na, n na intention o mu miŋ ti jee, wo loŋ ka Gambia citizenry tanka. Wo loŋ ka president o tanka further destruction o la, a be miŋ inflict kaŋ a la banku diŋolu kaŋ. A maŋ partisan soto, n ka ɲiŋ miŋ fo tentiŋ, niŋ ɲiŋ be keeriŋ UDP government to, exactly ŋa a fo ɲaamiŋ teŋ, m be a fo la wo le ɲaama. A benta NPP le fee, President Barrow la government, m be a fo la wo le ɲaama. A maŋ partisan soto. Niŋ Yaya Jammeh maŋ ke nuŋ brutal dictator ti, a ye ɲiŋ ke, m be a condemn la tentiŋ ne. Woto n ka miŋ fo teŋ, n ka a bondi n sondomoo le kono puru banku diŋolu ye, aniŋ moo miŋ be preside kaŋ wo bankoo kaŋ, wo loŋ President Barrow niŋ a la executive o ti, aniŋ a la government. Ŋa miŋ fo from the beginning, m be looriŋ wo le to hani saayiŋ. Wo loŋ ka banku diŋolu deprive right la to make ends meet, right la to decent living. Banku diŋolu minnu ye a loŋ ko President Barrow ite le responsible ti la primarily as the chief executive of the country. Banku diŋolu la right to exist. I la right for existence. Wo loŋ i ye source of income soto puru ka i faŋo balundi aniŋ i la dimbaayaa. That's their primary responsibility. Wo mu fundamental rights le ti. Moolu la fundamental rights, i buka wo compare with privilege. Privilege loŋ puru citizen o bee ye source of income soto, i ye moto saŋ, i ye vehicle soto noo, i ka i faŋo transport from point A to point B. Wo mu privilege le ti fo banku diŋolu. So, ali ka siloolu miŋ ka claim ko, ali ka siloolu le widen, ka siloolu fanundi for those who are privileged to own a motor vehicle to transport themselves from point A to point B. Wo mu privilege le ti. Moolu la privilege, ali ye initiative o taa puru ka wo le guarantee compare to moolu la fundamental rights, miŋ mu puru ka baluu dulaa soto, puru ka a source of income soto. Source of income si a bo noo wula kaamaa kono. I ye duŋ wuloo kono, i ye kabaalu teyi, i ye ko presidentoo ka miŋ fo, i ka taa kabaa katoo le, i taa waafu. A ka source of income le dii i la. I maŋ any personal right soto wo wula kaamaa kono. But wula kaamaa mu resource le ti bankoo kaŋ for the citizenry to go and enjoy. I si a kunkoo soto noo, i ye taa, i ka senoo ke jee, i ka feŋ soto, i ka a waafu. A ye ke source of income ti puru i ye baluu. Kunkoo miŋ ye a loŋ ko i maŋ any legal ownership soto a la. I ko i le ko i mama le ka kunkoo ki jaŋ, i fanaŋ ka kunkoo ki jee. Bari i maŋ any title deed soto. I maŋ any occupancy right soto wo to. But because indigenous le mu i ti, i mama ka kunkoo ki jee, i ka kunkoo ki jee, i ye source of income soto. Moolu fanaŋ ko i ka taa wuloo kono, i kabaa kati ɲaameŋ puru i ye baluwo soto, moolu ye wo right le soto siloolu kaŋ, i ye kantiŋolu attach i la fensoolu la, walla koraatiyolu ye right dii i la puru i ye kantiŋolu attach jee, walla local authority ye right dii i la puru i ye kantiŋolu attach fensoo bala, i ka source of income soto, ko miŋ ka wuli ka taa wula kaamaa kono, a ka kabaa kati, a ka source of income soto, walla miŋ ka taa faroo to, a ka maanoo doo jee, a ka source of income soto, walla miŋ ka taa kunkoo to, a ka tiyoo doo jee, a ka source of income soto, a ye right soto wo source of income la ɲaamiŋ. Ɲiŋ kantiŋ tiyoo miŋ be mbedoo kaŋ, kordaatiyo ye a authorize puru a ye a la kantiŋo ke a bala, walla local authority miŋ mu local government ti, streetoo be miŋ na authority koto, a ye a authorize ka kantiŋo ki jee puru a ye source of income soto, wolu ye wo right kiliŋolu soto, wolu mu fundamental rights le ti against a privilege puru ka siloo widenindi the privileged people olu minnu ye motor vehicle soto ka move from point A to point B. Lafita Jaiye, Jaiye